dinagan ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at ako makata kayo. At sa kamalitin ka. Kakagsa na tipon-tipon tayo man at day tayo iti Diyos. Pagyamanan tayo ti grasya na dawatan tayo matipanangibabat ni Apo Santa Maria na ina tayo. Tayo so ti salaknid, ken mangibabat at kada tayo, ken Apo Jesus na anak na. Agkamatalit tayo ken kuana. Tapno nga na ikalit tayo makirano iti na santo na miskali, bigbigan tayo dagiti basol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi ken managaya. Sika na ibaon, tapno kaimbagam dagiti puso, nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Apo kasyan na kami. Sika nga imay, tapno ayabang dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kasyan na kami. Sika asitutugaw iti makanawang di Ama, tapno ibabaw na kami, Apo kaasyan na kami. Apo kasyan na kami. Kaasyan na tayo pumatiman na kabalin a Diyos, kat kalpasan tipan na kapakawan, dagiti basbasol tayo. Ipan na tayo itibiyag na amin na ngayon. Amen. Kung nararag tayo. O Diyos, pinaragsak mo ti lubong, gabot ipanabungar ni Apo mi Jesu Kristo nga anak mo. Ipaay mo ka dita babaen, dagiti karkararag, ninainggasatan ang Birhen Maria nga inana. Iparagpat mo kada kami, dagiti ragsak ni agnanayon abiyag, gapo ken Apo mi Jesu Kristo nga anak mo bet Diyos. Iso magipagbiat ken magipagarikan ka, ititimpo yung ti Espiritu Santo. Diyos nga agnanayon, nga awan ti ingana. Amen. May basa na alaw, iti aramid dagiti apostoles. Iti sumuno nga aldaw o panaginana, kapag nagdengeg iti sao ti Apo, iti danda ni amin at ang tao ti Antioquia. Hindi makita dagiti Hudyo, dagiti ado at ang tao, na palalo ti apas da, at nagsauda iti maibuso iti sasaway ni Pablo. Pinagpabainan na pa ni Pablo, yung sito naglata nagsauda Pablo ken Bernabe. Inunada, repeng na ada kayo ti muna ti apak ipalawagan ti sao ti Diyos. Yung magsipod tamadi kayo, ken diyo ibilang ang maikali kayo itibiyag ng munayo. Umanaw da, panawan da kayo, ken kami kariti hentil. Kaday po tibilin nga intel ti Apo kada kami. Insaad ka amang sila padigiti hentil. Tapnoy gumuti pa nakaisalakan iti entero alulo. Di ba ngayon dahil dagiti hentil, nagraguda ket tinaydayon dati mensahe ti Apo. Namati dagiti na ito iti biyag ang nanayon. Nagsaknap ti sao ti Apo iti amin aliso iti dayta alugar. Em sinulbo dagiti Hudyo dagiti nalakat alalaki iti dayta nga hili. Ken dagiti mararaem ang babaeng agdaydayaw iti Dios. Inlugida ti panakaidadanes da Pablo ken Bernabe ken pinagtalaw da iti dayta nga hili. Pinampagdangod itapok kaligtisa kada amay puso kaligti Hudyo ket nagturong da iti Iconio. Ket napuno dagiti adalan iti rag-o ken iti Espiritu Santo. Isa o ti Apo, nakita dagiti amin, nakita dagiti tao iti amin aliso, iti panagbalay iti Diyos tayo. Nakita dagiti tao iti amin aliso, panagbalay iti Diyos tayo. Kantaan niyo ti Apo iti bago kanta. Gapu ka dagiti nakaskas dao ngay narating na. Naglupo ti balay di babaen ni Bideg, ken pinasaktuan ang panakabalin na. Nakita iti ang tao kami nagsalan ti palipanunan iti Diyos tayo. Inuwaragawag ti Apo ti panagbalin na. Impakamo na ka dagiti pagilian ti panakabalin na ang manisalakan. Tinumpal na ti karina ka dagiti Israelita. Nalagit na ti asina ken pinapudno na kadakwada. Nakita iti Apo ti amin aliso ti panagbalay iti Israel. Nakita dagiti tao iti amin aliso ti panagbalay iti Dios tayo. Idi iyo da kayo amin ang daga
iti panagdaydayaw yu iti Apo. Itan kung kiyo kaligiti kanutakin din iti ragpo. At itatira ng tao, kaya ni ako na di sa pagkakalagay ng Diyos na sulayo. Sa uraw ako, Dongeng tuyadiben mo, adaken ka, dagiti sa uama kay teti agnanayon agyan. Alleluia, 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 alleluia. Adaken ka, dagiti sa uama kay teti agnanayon agyan. ti Apo at ako makata kayo. Kasta kumabitken ka. Ibang na kay waragaw ang tinasantuan ng Ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Gloria kay kaayten ka, o ako. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na ita amudapon amamu yumetten ni Ama ket manipulita amamu ken nakita yon. Kinuna ni Felipe ako ipakita man kada kami ti Ama umanayon day ka kada kami. Nabayagin na nakikadkadwa kada kayo Felipe ngem dinakpay lagayam amamu insumpat ni Jesus. Ita timakakita kanya nakita na metten ti Ama. Apay ako nang pailain na ipakita kada kayo ti Ama. Di mo kadpatyan nga daak iti Ama, ket ti Ama adda kanya. Saan ang naggapo kanya dagiti insaok kada kayo. Ngem ti Ama nga addain kanya, aramiden na dagiti aramid na. Mamati kayo nga adda iti Ama, ket ti Ama adda kanya. No saan mamati kayo gapo kadagitoy nga aramid. Ibagak tipod no kada kayo, ti mamati kanya, aramiden ng tumat dali ti aramide, when dakdakkel tupay niyang dalito iti aramiden na, tayo na iti Ama. Aramide ko ti anyaman adawatin nyo itinagan ko, tapno maitanok ti Ama, babaen ti anak. No adda anyaman adawatin nyo kanya itinagan ko, aramide to. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayang kaayten ka, o Kristo. Yung muna nga maibasa tayo, dagiti Hudyo na insecure ta. Maditi pa nagkita na kada Pablo ni Bernabe, dapat iwarwara damot dati nagpintas ni Kristo. Nagimundan ta, alumat ti mamati kada kawada. Nagbalin na toxic ti biyanta. Slalay tayo, may ti tao naman naging toxic, uno dahil tayo toxic na tao at dapat nakita kay Facebook. Lima pakalasinan na ti tao ka toxic, na ti toxic, poison, nga nasaya at mangdadaoy. Kanya ti lima nga pakalasinan nga ti tao ka toxic, kunana laging mali ang nakikita. Ti padang nga tao ka ti makikita, uno ti lubong ka puros madi, check mo di kaungganan, medyo madi. Naawan ma-appreciate mo nga nasaya at kinikabsat mo, naawan man lang makita nga nasaya at narabin, puros madi. Ay, delikado, toxic ti tao nga kasyayan. Kadua, puro po na sa kapwa. Basig na. Pang pati kadwang ti niya na pang mabasulan, puros na pang pati awanan ti makita na, mati. Puno ng inggit sa puso, apal. Nati apal, tao nga managapal ka, na ang pulos na naragsa. No amin-amin ka apalang, guraman rupa na, tabi maakset ka rupa. Nanyo dandakin ka akseptar mo, kung apal di pa puso tayo, imbagpay kanya na, imbagpay ay sos na tayo ka lang na nakarupa nga. Number 4, ay niya ti sign na ito'y tao to toxic. Feeling niya siya lang ang magaling, wala nang iba.
Di agin lalay kas la isolat ampi kalalainan intero lubungan amin na padayaw na amin nga amin na pad. Kawalan toxic kasi ng tao. Narigat niya kadindin na kasi siya. Narigat niya kadindin na tao nga tay magitamtam uklo. Niti bagbagin na ta. Ang pay nagrigat pay ay sa San Pablo kung anak siya isuna ti maitan o ti mas increase ay mas decrease. Nung di panunod tayo kada tayo pinagpanato nasa pawang pa ni Apo Jose. Kasi kanman kaya dahil nga na marswa. Hindi marunong tumanggap ng pagkakamali dito. Hindi tao mahaan na mga awag ti kamali na. Madagsin, hindi madagsin. Kasi di ko na natanong sa lima sign. Nakakita senyal na ti tao toxic. Tinukit kitain tayo. Kaliun tayo, matibiyag tayo. Nabaliktagan tayo dito ay baliktagan tayo, niya dito toxic. Noong muna, baliktagan tayo. Laging mali ang nakikita. Niya di kabaliktaran na. The world is beautiful. Ilubong na pintas. Nasaya at dagiti tao. Nakaruswa ti tao nga nasaya at dalaan pagkurangan na. Ure katay amin niya. Yung namayat mo tabo mo, dalakuran na nabasit na hindi po unat o puraw. Mapaya na di puraw kaya mo pansin mo. Mapaya nga ka na di puraw. Tumayat mo tabuong ang hindi pala puraw. Ikadwa, puro po nasa kapwa. Ang pamabaso, nagmayat kay lupong. At akamali na di kapsa. Ang kakapa na di mo ng dalyalag. Agbanbansag ti pati malibato. Nagduma ka umuna ka, i-check tayo, ibagbagi tayo, ang nyamot ikurang ko. Abaya nga nag-asya, tinarang. Nagduma ka, nagmayat tibiyag tayo ng madadaan, kapulaan, kaya focus tayo, ang balinwat nga riya pang mabasuliti sa bali, hindi tayo mo nakaarami, masaya ate. Langaw tete, style tayo, talaga dito parokya, ang nyaman na organisasyon, ada dito sumanaw, pamabasol, into na kwan. Si kamo nga pamapabasol ka na naglainag sa Diyos, hindi pa nagkatrabaho, ay awang pa mo. Awang mo na aramida makulos, nung kasla ka mo ladatay, nasulit, kasi dyan. So na kung nakiti, piyesta tayo, emergency meeting, apaya, one at the sponsor, inya cluster, mayat cluster, isudan ang peso sponsor, ng apaya, tulungan tayo ang ornusan kita at ikinulong tayo apaya nagrigat ulit after kumati piyesta ka isuda mo ti sponsor idida kami ka ko isuda mo niya na alam nga ng klase ni parokya no detay at binabaso lang ko nawong mo na itulong mo na detay at blaming ko na anak ko madalyan at narigat awan ang usto yan isuda mo ti ko ganyan ang birno detay at failure man di activity ka may sa dirok ti basol dahil basol tayo ta kumarokit tayo. Walang madinay sa pamilya pa basulin di anak mo masulton. Yan na aramidan. Bartet mo data nga lakay ko. Kasama di bartet ka. Tamang niwa mo din mo may tulog na din. Niya pa eh. Feeling niya siya lang ang magaling. Wala nang iba. Ang magaling na kastoy. Nagdalit tayo. Gapot abadi kan kasi kama amin ti osto na mga osto dagit data. Nagtrabaho ati espiritu tanto ti tunggal maysa. Ngori ti parokya tayo. Nagtrabaho ati espiritu santo ti tunggal maysa. Anya mo ti aton tayo PPC para nya PFC ang elector ako like amin. Nagkan tayo ti santo ti espiritu santo kanya-kanyang lain. Kanya-kanyang paglainan. Di problema na ti paglainan kag dirok ti kamalisin mangchismis kin ni kapsa ko iso congratulations sa awardan na tanto piyesta na sumaro mo. Siya lang ang magaling awan di may sana tao kay ti kalalainan ti amin na naiwaras ilain na kanya-kanyang paglainan akseptahan di pagkapsutan na makita di paglainan ti daduma ang dalay kay na tapati kan si kamu amin ako muno mo amin na tao amot. May kalima, hindi marunong tumanggap ng pagkakamali ako sinayat ko hindi kamali na.
Tangsitin adi jay ko nga kuna na awan kita malina at kang pamalitay ng amo. Sino ka kuna nga ditay kasla ko nga at dagamin ditay kaong pa. Mulag ka malita ko si kang pumat. At dadata nga kamalimon ng remedyo. Tangsit tayo dyan. Ang mga ibagay iti pagkaragyan iti kasi so kung nagduma ado lagi tay banbangan iti biyag tayo nagduma iti mapupuutan ng iso maaramin iso nga napintas anya karumbang aramidan tayo i-check tayo rinaan tayo paliiwan tayo di bagbagi tayo no sa dinas papapanam tayo tanawan mang korek nagduma at balin nga iso ti pa tayo lang mali pala tennis na kaya nga adda ko, sa kaya nga adda primo, sa kaya nga adda mangkita. Dahil tunggal pa mali. Mali dyan. Kasi nararamidan pa kaya. Nung naruwang ko dahil dyan, nararamidan na muscle memory ko na isuntong ti may gusto kanya na. Kasi may kanya kayo, napuros pa mabasol ka nararamidan. At baliton nga iso ti gusto kanya. Hamuton madlaw nga, mali. Naulbud ka, nauwan mang correct. Nay, naging guntong nga iso ti gusto dahil nag-aramid dati istorya na ang pinakaspasama ko, wow, nabuo mo na dapat bunganan. Nohaan nga ma-check dahil yan. Isuntong di kaslakbali nga, iso ni muscle memory tayo. Isuntong. Kaya si Buwan iso nga masako nga na-reflect. Pagpampanunutan, i-check di bagi. Noon niya dali akseptar na dali pagtapsukan. So garo na adla dali ko natayo na evaluation, panang-evaluate ibang-bali pampanunod kayo nato. Kanugat lumato na nagkamasal may uno nakapaw-pawon kung natayo ko man di bubon ka nakaaramid ti bukod ng anubungan. Yan, isun ko tibiyat tayo. Toxic ka na tugod tayo. Hindi ka na namatay ka na awang mayat na tumanawal. Puro ka sila di kang ang kakita na ka. Pabukbukin ka mo. Nilaganan. Huwag mo makakaarobang kabutalay din ang ugali. Anak ka rin mo eh. Palipitan ka natin. Tibagbagi tayo sa oras na data dito. Kung natin ito, you want to change the world. Kaya mo balbaliwag tilubo. Ang ka na ang paglaso din yan. Sika, pero muna nga ng balbaling tilubo. Kasi ano, sika, you are created good. Nasayakat tayo, pagdalaan kamali tayo. Big matikin na saya at ni kapsat mo, nadapat kamalyan na pakawan ng magtulungan, that's all. Naging gana na tilubong pumintas, napintas tilubong. Pinasok ni Diyos na nasaya at nung di pa nagkikitang tilubong ka, nagnak no tidakos ng espiritu, aladadadakos ng espiritu, nagsakit lang ka dyan mo, umang kukulang na kakaabay mo, dahil nakikitang masit ka dito, ay Isos. Amin mo na pag naamon ka, dakidbot ka na dakos ng espiritu. Ayan na din kinungsagraran ni Apo Isos na nasaya at nga lubong kin tao. Ayan na din pinasanto na di pa nagbungan na di pa nagkit-kit ang pilubong ka. Puros mangmangkit. Isa matarupa, magdramang rupa, mangmangkit. Kaya so nasaya at pilubong, napintas pilubong. Ang orda na yun na nagsakit, apay nga na napintas ka nagsakit na yun nga pilubong. Nagduma ka kamalitay mo di sakit ha. Apay nagsakit ka. Sakit na tiyan mo, anger, ang sakit ta ulong, kapapanunod mo, kautang mo bayaran mo. Nagaging mula sakit tinakal. Nagdanalpasan, pakawan mo. Nagdangalamit din na sayat kanya mo, uwi tinutulungan, pakawan mo. Kag-isang pala yung mula, talagaan ang sakit na yun. Hindi lang bilang, sama natatama may ka, nagyan mo kinapiyos, awat mo niya po Isus, agamit ka, nagmayat tilupo. Awang pa'y sinaan, nagmayat tilupo, mapagamin ka sa luta ng agalan, nagadunga makakaw ng marukahin na pataw. Masipag na marunggay ka eskwela, kasi salot mula ay agad pa ang problem. Kaya nga, takatoy pa kada, hindi po na ulit awan na tilupo ko ah. Kaya ito na napintas tilupo, hanya dakis. Ano na po, depende laan ni Jay, at di ka umulan tayo, katay timang 338 kilupong katay umano, at damot na espiritu na panagbiag, na 3 na kilupong na napintas ko na sa yaka. Karamang ka, pinapintas kilupong. Ila
bigyagi, waya, waya, idem kadami. Kumararag tayo, kakapsat at magatayo, kendalipi adapon tayo, makaayo-ayo uma, iti Diyos Ama, aman na kabalin. Amin. Kaya ako awatin ako malaydayawan kalidaimang, kaya may paay makaydayawan, kaya makayduryan tinagan na. Kaya kastamit ang Panginoon tayo, kaya ikadabukan, dinasantuan, kinidayasya na. O Diyos, ti panang piyesta mi kini ako Santa Maria, eroknoy mi ken kadagiti daton mi, ipaay mo kalita saranayan na kami Kristo anak balin a tao, ket iti rabaw ti krus. Indaton na ti bagina a sakripisyo nga awan mulit na, iso nga agpiag ken adari, iti agnanayon nga awan ti hingganan. Amen. Di Apo at umakata kayo. Kasta mo agad kayo. Ipag-ayo dagita puspuso yo. Ang kadalas sa tayo Pagyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. ay kagitong Noon ay may karigat rumben, anong may dat pa kay salakanan mi ada kami iti amin at tiyempo, ibunan nagmi Apo dagiti pa kay daydayawang. Ngem nang una iti dagiti at tiyempo, apan na kay sakripisyo ni Kristo adaton mi. Tatalpasan ti panangdadael mo kadagiti banbanang adaan, binamon mo dagiti amin na naidasay, ket iti silong ni Kristo, na isubli kada kami ti biag anain kasiludan. Anansata agarago ti sangalubungan, iti pan nakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungan, ket dagiti amin na itersito dagiti angkeles, ikantada ti imno ti pan nakaidaydayo mo, ket kunada adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos dagiti amin na pagswa. Ilangit ken dagan at nuda ti pakaydayawang, husana iti kakatuan. Madaydayaw ti umay tinagan ti Apo, husana iti kakatuan. Pudno unay Apo, abiid ka akin na santo, ket sikati kubuwayan ti amin akin na santo. Dawatin mi aro ti paay mo kay Espiritu mamang pasanto kadagitoy adato. Tapno pagbalinan katipaay mo ida kada kami, abagi kan dara ni Apo mi ang Heso Kristo. Isu idisak mayayawat na si aayak ti bagina tapno agtutuok na nala iti tinapay. Nagyaman kyan ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Ala rin nyo ket mangantay amin iti daytoy. Kadaytoy ti bagi, isa mayayawat to, ama ipaay kada kayo. Kastamet at alpasanday di pa ng rabiida na ngala ikikalis, nagyaman manimkan ka, sana inted kadagiti disipulos na ket tinunana. Alaarin nyo katuminong kay amin iti daytoy, kadaytoy ti kalis ti dara. Dara ti baro, ken nagnanayon na tulag. Iso ang maibuyat to, ang maipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao. Tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy, pangilag-lagip nyo kanya. Di misteryo ti pamati. Ay, Diyos mo, kinungkapan na bungal, kinakamin sa lakan, sikaan na nukod, isa ka nukod. Itinurot pa ng ilagip mi ti papatay kan panabunga ni Kristo, idakon mi kan kaapo ti tinapay ti biyagkin ti kalis ti panakay sa lakan. Agyaman kam ken katay paay mo ama ikari kami, nga darito'y saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi ako, kada kami makirano di ti pagigandara ni Kristo, pagkaykaysa na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kadapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat parayrayon kayat na anadyusan. Laglagi pang ti Francisco a Santo Pa, laglagi pang Leon a Santo Papa mi, ni Marlo, Arsobispo mi, dagiti aming nga obispo, ken papati. Laglagi pampay ako dagiti kakabsat niya pimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasin. Awaten kad ida iti sidong karanyag mga pagkakitaan daken kay rupan-rupa. Dawaten mi apo day paay mo man takaasin kada kami. Aramidan kuma may karikam amin iti agnanayon agyan. Ket magiramod kam to keneng gasata nagaragan Maria ngay nati Dios.
Minagasab nga Jose nga esposo na dagiti nagasab nga apostoles kan dagiti amin na sa santo isuda ang nakapudno ang nagserbikan karitoy daga magikadwa kam tukad met kadakwada amang tantanok ken magidaydayo ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo gapo ken Kristo sila kaysa ken Kristo ken itisilong ni Kristo ititimpuyo ti Espiritu Santo irok no imikan ka manakabalin nga ama yamin adayo ken gloria iti agnanayon nga awan ti ingana. Amen. Dahil umararaw iti ama at walon tayo iti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami nadat sa ilangit, malaydayaw kumatinagan mo, dunteng kumati pagariyam, matungpal kumatinagan mo, iti kadalakas sa ilangit. Itdan katakam daw ituloy, kanin ni patinayon na itaw. Pakawalan iti basol mi akas may pamawalan mi, kadagiti nakabasol kadakan mi. Dinakamet baybayan kamanuot iso-iso, saka na pangkit ida. Gawatin mi kan ka, putay sarakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat si kapya kadagiti aldaw mi, kat babayan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol may ibisi kami, ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti ginagasat anang namain mi, kanitiya ay na Jesucristo anang isalakan kada kami. Nakukuam ni Turay, kanang din dayaw, kanang dito sa Ako mi ang Jesucristo, kinunang kadaliti apostoles mo, kapya, tibatik kada kayo, kapya nga agapo kanya, titad ko kada kayo. Saan ka nadaliti basbasol mi tinimingam, nurigat ti pamati ti iglesyam. Datkas mayang nurot iti pagayatang, ipaay mo kada si aasi kan kuana. Ti kapya ken panatay kaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon, maawan ti ingana. Ti kapya ti apo kan kanayon umaga, kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo kapya, kada tayo kapya. Cordero di Diyos, sa may kataligi basbasi ang pinupong, kaasya na kami. Cordero di Diyos, sa may kataligi basbasi ang pinupong, kaasya na kami. Cordero di Diyos, sa may kataligi basbasi ang pinupong, itdem katakam ti kapya. At to'y ni Apo Jesus, ti Cordero di Diyos, sa mangikat kaligiwas basol pilobo, nagasat tayo anayaban, iti dayo kayo padayan. Ako yang may galino, may kakanya, hindi may salay sa saong, may pagpasugod na dalawa. Ibangin ni Kristo. Ibangin ni Kristo. Ibangin ni Kristo. Ibangin ni Kristo. Pumararag tayo. Ipaay mo kad-apo taliti sakramento, palandarin na ti pangmatimi. Patsin mi ni Kristo nga impas nga niya po Santa Maria. Pudno a Diyos ket tao.
babaeng dibilag, ti panagungan na, iparagpat na kang kalibiyag nga na yung nabiyag, gapo ken Kristo nga anak mo ket Dios, isa makipagbiyak ken makipag-alikan ka, ititimpo yung Espiritu Santo, Diyos nga nanayon nga awan din gana. Amen. Di apo at kapumata kayo. At sa kumalit Isunod na kayo di man nakabalit na Diyos, ti amagin ti anak ken di Espiritu Santo. Amen. Magbasan din na Santo na misa, intayon, iti ayat ken kapiyahan. At yaman kayo.